Дорогой бүгүн отын хүрбе бир күнне хеги сахасыр информационна бирики хага саңар часта тахартын көрө студия Алексей Шменов эле либин маңна бүгүнгү берибититтен кылгастык. Отуп без жокускайга, без хангаласка, хектиленскайга, бирдеки жаңы намулустарыгар коронавирусунан ыридылар. Бахар умулунарыйга артагын ырар анал ан юрбалыкта самолет сахасыргар келле. Кинкорка көңілі соқсы төйлі сірге ағысы астағы оғы ұға бұл жанна. Таттолы ғығырысы бір үтік күр жағас Параскөйе Петровна Яковлева сүйс ағын тонтойет олды. Болгария Республикат онлайн тәрібет көрағар үнкі театра күттан бір ескетігісті. Аспыт Суккаға республикаға әбей түрдің төт кейі коронавирусынан үрейді. Бұтығынан COVID-19 тарғандытын боқсар республикатағы соғыл ұстап етінерер. Мантан отып кейі жүкіскәгі, бейі қаңаласқы кейленскәгі бірді кейі жаңы намылыстарғар үрейділер. Үл жібіттар балығаға керділер 6 спыт жоны бұғарлынна. Манысырға 15 кейі түйерен балығаттан тағысыта бір кейі олықтан турады. Наши больницы начали постепенно переходить на плановый непосредственно прием. Для этого мы готовы в полном объеме. Как есть электронные очереди, так работают и облачные поликлиники. Безусловно, нам бы очень не хотелось для того, чтобы вы приходили. Конечно, вы приходите, торопитесь в наши поликлиники, но достаточно часто создаете очереди. Мы в любом случае будем обслуживать всех. Но хотелось бы, чтобы соблюдался режим и очередей было как можно меньше. Онтон дойду премьер-министра Оюр Бахардырын боксор үлені контролға тұтын генетті. Білген дойдуға сүрінден Сибир оны ұғылен регионаргар әлбақ оттыран сорық сәддерге үксалла бүгімайгі әрсімнері ұлылан тұраларын санатта. Ол күрдік сыл сағалан ұйғаттан өпсе 1 миллион 200 гектар сері уат седі. Күн бүгін 9-сығынша Бахар тұрбұтыттан ағуан бірігіна дәлі бастопқа тағысты. Онтан сақа сергер күйістіғақ тіл түстіғына 9 нәхеленелі ақпуыны бұрыннан бүрі еға. Білінгі тұрғынан республикаға 130 ағыз уат тұрбыта білдер, сұққа егер 34 бағары білінді. Түрден ағыз сергі уаты ұмылынлардылар, бағар тақсы бісілдергер ағыз үштекі хитақсын үлелі сылдар. Онтан күйістіғақ тілттан сылттан томпо, орта үйе қалыма, муама, таатта ұлсалдан ұлыстарға бұрат арғанын сөптен етінерділер. Айыр бағардырын боқсырғы жокускайға аң хүрбалта дейін анал көтер ал кәлі. Бұл самолет көметінен 5-6 сантиметр үрдікке көті сылджан едесей әттігі үхан ардығын ұрықтыра. Онтон сөңі үйті әрі түспеті әтті 11 үхінінен қалбаңныр. Аспыт неделі анал борт Красноярск крайға Иркутска, онына Забайкалия, Амур областырғыр үлелән бағар көжейті лаппа атчабыт. Бүгін правительство өтірті мұнығар бәбескіға 9 бөпіруғы видеоконференцияның өкірділер. Ол күрдік муниципалитеттер бюджеттерін аттары, өлінер ғытуаратыр бірайықтыр үліға сері бас білігі ғыздарсыны қазионына тәрілттені бұғарыстылар. Едіне сәрге наркотиктан әмтеніне ас бүджоны эревелитациялырға сертификаттыры анағын, онына ағым састы аз жонға ортопедическі протестер тұруыру, квартиралары албынна пыт негелене арангатығыр сұзарсып өттіктен көмі қарчы көріліктіғын ұйар жағыларға олардығылар келдерділер. Оны сәрге күлғалақ тұтулары ұл сұбыт кәпірет беттерге мек көмі өйе бүл бар болуқтан тұрымнатылар, итен нәжарықтақ болу кейінгер білсібет үлеті соқ жоны. Итетін тағымын үддетерігер, онына салғы промышынны тәлітелерге үлелі келерігер өйе бүл бар болуқтан бәрәдіктерге үйділар. Намнағы изделі органның үлігеттері етінерелерінен олықтақтыр төліппен төкіттерігер кейлен бері түбәлтері әлбәбет. Сыл сағаланы ғытта номну 5 кейі албыннатта, олықтың 2 түбәлті арылынна. Албыннағын бір тәне біт көрігінен баң үлігетевінден көбілінен әрейі болар, әбетер масониктарға социалын сетінлердің рекламалары ұйтан жону албыннан қарчы оралар. Сайынғы кәмінгі сопардарға сәпчекі сұйанаға дистоплева, бензин атылы бітден қарчыны әрде ұйттаран барғыраллар намнағы изделі орган үлігеттері олықтақтыры сәреттен листовкалар тарғатар үлені ұйттылар. Монтанген төкіннәйін бір тарғамыт көрігінен массина праватын атығылағын болар. Өтігіннәрін оңғылы бұддасты бірененді ғайыс отырудыңыға аңардас көрінді білен сөп, бейтер соппар праватын ұларытар кәмі кәлліғана базаттан көрін сымия болара бұғарылар. Сымия достарыленіне кемінәғы берелдері дейік болуқатынаттан
Адыгар государственные инспекции были это болан кубол началар манник албунга вараллар. Кепсети берадыгинен жаланы варатын бахары документы базага келдерек болаллар. Достоверенные базага келдерер мене жалы бобатах булайтан. Бу сурдя касамит этапта холе болар. Сумыя достоверенные лах аянны суджар попадар өйдё тустахыт бу қолуына жалы боларын. Онан тух бар эпетіне хей баратын өйдөн туран манник албунга кирем бербекетер гүрдөхөбит. Джакускайга кюхюс микрорайон аттыгар көңілі соқсетелі өтсерге ағыс астағы оғы уға түйен бұхынна. Бұл сұлыспаға тылы бір кейдетін вадаластыры илже тутатый биттер дағаны қомайы оғыын оғыны көйен бұйға батылар. Кәлін білі бітінен ол оғы түріп біттерін күтті сөтелі сылджы бұд, маныға оғы уға демер бітін кімді көрбәкі қабыд. Сантабын сылсағалыныңаттан республика үрдінен уға отыт әтті кейс орыма солланна. Алроса компания экологической кинен специалистера Ирелях он отчего подобие бюлерус утун береверкели сильдалар. Холобра Ирелях уракка у качества утун береверкелера каздаган эситтен у бароботун иллар. Анализ тумигнан уга темир кардерюте урдебите белетенна олганан баран букардерю промышленной улеттен болбакка Ирелях уракка уркуттан темир кардерюте урдук болар. Анализ тумигнан уракка алюминий онна марганец норманы кухарбатах онтон кобальт сибинес онна уртут кухаган эттиктер норматтан кырадиен бахардылар. Алроса экологический кен үлхеттері темир көрдерюйтен үрдігін төрюйте кемді бас белин етігер хейдбет табарнай үраққа қашайдан мақасыдар уу ардақ түштіғана тағынан баран кыралан үраққа төріттенден сабағалыңдар. Опсайнан темир көрдерюйте үрдігіне атын үрістерге ме бар көсті, маныға бейгі ұстар бөлік бұтсыл жәркемегер ме у бароводың қаздаған сірттен ұлылар. Онтон төмігін Алроса компания сайтығыр кейрен көрі құдын жөп. Манна дағатан әтті Алроса атын компаниялар күрдік кислоталақ бұғасир хересивелерінден сүлгіннақ реагенлері олыс тастейшіні вишіство олары алмаға қостырғар тұхаммад. Уғастыватын кәтәң көрі төміктерін Алроса квартал айы айылға қарыстауын министерствейтігер онна контролдыр федеральны органдарға ұйта тұрар. Сөйі астутарты кейті сайынғы кемге қағыңытағыр да төбігірер. Үй тұттарытыттан сағалан күсті ротын бұлыну кені сүрін сорға. Амалы ғын чакарығар әме бір онлық салғы нәхілек олығын сайынғы төбігі кәлер материалға. Түйе сірігер бір күстін олырыр сатамбат ден әтейіне Ана Федорова мәктелер. Дайыны қағайыстываға кені төрді сылын ғаник сұттыр. Олыр әрі бастаянай болбаққа, афшестеніне үлі бірәдігінен қамнасқа. Я работаю в летнее время, у меня 16 коров, день 210 литров дуется. Онтын ерейдері көрі істей сайына Харитона баға сөптерілдебет, кені оға сылден манна сайынғы ұғын сыңялығын тұхалақтық атарары. Бұйыл осқоланы бүтерен, өйрақы тұттарсар, уанна бұстақ үлелер. Біндәм төрді төрді ерейді ақпын, үз группалақпын, сіретін младшы, онына старшы кен. Қараларым бұлағынан арда салақ үдегелер, онына Сөйі көрі күрі тұтуыта оққа құдуғаға оғыруаққа бағына қолы, етеніне бүхуелігі тұпсарыға күттігі. Тезірігер жарықтақ болу Сударыстуаннай комитетіндіңі бұйыл 501 үскейі бұстақ кәмге үлеліған. Етінтен дүкінге 200 ауған сәттеті үлі үйігер сылжан қамнас алын кәмейін ақсалдар. Тогда эти технологии не выявляют, он уходит в биркеха, и надо толстый чекундук, холковый, и ты делаешь тебе субсидию кундук, и ты делаешь. Өскетін ұрыт тәрілтелер жоны бір үйгі бұстақ кәмге үлетер болақтырына бұйыл болжық ұған 2 үй болды. Бұ ұсалдан ұлығын мұндағы бүйілігі. Олықтыр жон сылдер сілігер плиталары тәлгетен тұры тәбінелдер. Үй анара түгер көхтөқтік тұрынан үлелерін аңардап бұттар. Арай Құран болан бұйыл бұр өрі тұлдан олыры мәйдер. Тротуар солуң ұруға уан әдер кейі дуғағардас бұд. Офсайынан ұсалданға жону бұстақ кемге афшестеніне үленен қайтшығыға сүйбі квота көрілі бүд. Бүрінен тұн бұйыл әмі бұл әлбәк квотаны бүрін әлігер берді бүд. Тоғын едеген тұй үлбәкке әлгі білербі көрдік бұйыға тұбы оңылар бұдың болады тұралар. Бүйірін тоқпысы албы сорып бұдден, тоқпыты стадион
көтерәһен бар трибуна Лухан көтерәһен. Аны төмәй Уолтер Хаглауттыра, үле камнас бара турар тәңге. Пандемиянан ситимнән билген үгүстәрилде кырыйтарда. Иннегенен бүкүннәрге өссе атын федеральный программа олоқо киден эрер. Манна икки кайыска ыйылыбыт. Бастатан туран терилде үлеһетин кыалгаттан ууратары гынар, эбетер толору часка үлеетер кыага качактанбыт боллагына жарыктах буулуу комитете эми үйгүл оңорор. Екатерина Мостова, Мария Федорова, Владимир Копырин, Нюргуян Романова, Иннокентий Кирвашаткин, нам Усалдан Чекускай. Мендигин Хелеген модельна библиотекатын себедесе Матриона Захарова, Агуни Сыллаққа бұны Хелег кананан үлелейті келегіптен музей тәриен сағылабыта. Күн бүгін Хелег историятын кәпсир, Сырдатар музей экспонаттар әлбән Орионға бір бастың үлелағынан білдер. Тыңчы тогы сүй сагыгын икки сыллаакка кырыс сири баһылаахыңга терилибит мээндиги нэхилээге күн бүгүн жана сэргэт элбээн төө сүүс чэкэ алохтоох. Мээндигилер араионга бир тарбакка баттанары элбэх историяны түмэр, кэпсир, көрдөрөр музейдаахтар. Бу музей Сахан Родны Сурьячта Бахлай Харысхалатынан нэхилээг библиотекатын себедисэя Матриона Захарова салаяр. Бу музей была на библиотека хинен болар, то их на тыгынча тогу сүз, тогу хансыллаакка, бу эдер оғасаахым ыратын толуруарубун бу библиотекам бир муннугуттан музей оңурун кирен барбудум. Окурдук была на хати наратерим курдук эти ватманга так картыскалар сыгырам бараммын. Она кыра эти альбом для рисования ден, альбомнарга дальби Бечатти бинонук музейин оран кирем барбыт. Манна раз эдэх экспонаттар амма бекытылыттан көстүбүт маман мухуттан сагалан, былыргы батыяларга тие баалар. Бу экспонаттар лохтоохтор раз ирдерттен буланагалан туттараллар эбит. Мен нелекпи жаннорго улуханнык мактанабын, оголорго даган улуханды жаңы окурдук биһиги кен туттар бүтен именно бу биһиги мендиги бит историятын, краеведениятын, краен бартын бу биһиги келби чоңго, оны оголорго кепсибит, оны беретебит баллади. Хамай кен туттар экспонат бүтен, ото биһиге Белелюбской бай, олорга жыбыта, он ахса сүйеттен, он тохса сүйеге үти хүббеһи сүйе хакалыны дылалар дохтора ди оголора сиеннере онон болааны биһи килер туттубут маллара биһиге саамы улухан экспонат болаллар онна олох Петр Первый сагаттын лахатчылар бааллар. Нэхилээг бай историятын былыр олора сылжыбы жонун сэргэтин олохтоохтор уос намахоҥустаны күн бүгүнгэҥи жери илже сылжаллар. Салгы маны Нэхилээг музейя кэлэр кэнчээри чытыгары тиэрдэ туруога диэн эрэл улахан. Лилия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Саха телебийниэтэ, Анна. Сунтарулы хүнтүбэй Нэхилээгэр оғо улахан Джонсон Янар Блахаккалары гүз, хоны сэргэгэллар саха балаанын туптар болулар. Сихили Сунтарда корреспондент Мария Кабелянова сырдатар. Рейсы Самсонун Михайлова Алтоого элбэх сиен иете эбете, ылжыттарын сахабалаганыгар үттэх чейнен сахаманы аһынан күндүлүү көрсөр. Өркемге ыралаабыт бага санааты туулан кини быйылгы сайынын бээтин балаганыгар көрүстө. Төхөмүти бул кыджан баран жа хахам каанатардан бу балаганнан ыкпын багарабын диэн бийде оголор бар кепсээппер де бу уолаттарым тутан бердилер бу балаганы. Нэхилээкке саңа жээлер жэн дэхэнэрэллэрттэн киһи берер. Элбэк оолаа Винокуровтор жээкэргэттэрэ тыа хаастыытын субсидиятынан саңа жээт утта сылжалларгар түбэстибит. Ити ахаркы мөлөһэрэбит биһиге бу каччытынан мөлүөнек күүш тыгынча каччын уламмыт бу жээ туттаар жабыт. Туоктан аха абраннабыт үйэрдибит макталбыт улаккан. ППМИ нэхилээниаға көгүлээхін үп көрүлер тосқылы бар болбута олыс кескілләх. Түбейдер ол көбінден олысағы тұра спортивны блахаққаланынылар, онына күйі түргетін сөргүттілер. Нэхилээне спортынан директорларыгар ден, он көрүңнақ спорт оборудование ылан ағылан тұру оран тұры бұд. Күйіге аналлақ памятник бұдын хаңардан тесте алын отырын ағылан әме бұйыл бұ күйі юбилейінің бартын монтаждан бітерін. Сайын үтөтүн тахаржа айылгага сибиэ салгыңа тарагы бу нэхилээкке условия барыты бар. Мария Кабрянова, Тускулан Вячеслав Борисов, Сага телементе, Сунтар.
Татылығын ұлықтауға Прасковия Петровна Яковлева сүз сағын тон тойетолыла. Мен әттен дөрітті Прасковия Петровна таттағы ұлықсыған оғыр өтеніттен білген бейінші үтчатта. Бейір өтік састақ әбәға республикаттан оны ұлыстан сүз оған оны сүз тіншала сертификаттары тұттардылар. Татты нәлеген өтік ұлықтауға аты үңерділер. Бұққойы әдір сағағыр қолқуыз бәрулетін қайырынан қоторынан күрік түбі күрдігер үлігі ғырханғыр сылжырынан білі ұрығаланарын күрдігі өрі бұққойы соғы болара. Күйі сылын күйінігір бұққойы сүрбе бес сағағыр чүрапчыттан төріттәк, сүрбе сыл аға Байбал Яковлевқа дұрысқадан керген тақсар. Тұғыншы 912 сыллаққа таттаға көхін келен ұлық сұялылар сәтті ұғыға күн сірін көрдірілілер. Күйірді түсуайы бітті бәбәлі. Олақ күйірі бабылын ұбар жүрі. Үнаған. Кен қоқы болы. Әші бәді еді. Ара мейхін азы қаян мейхін. Е, сағарда қатыда үгірінді біттен сұда беймен. Ола қабнаны әйдер. Оны бәе қаңпатты болды қатыда оның ғыдығы тәләкілерді ме. Әбәбі көйі өз бәрде рухүджуд айар құттақ кей. Олыппығы ұстуылы ұханан тағарары ұрақтан ұлбаты хү. Туы сейтінен оғыларын сейнерін білер жонын толыру қачы бұд. Ихе үңғығы түрәбіт күнігер жоғыз бұстапқа болан сенәрегі тұрда. Үйе састағыды кей өйе санаты чөл аражы берелерін көтіп бәккестер, оғыларығыр сонының ұстын кеп сән тұхойар. Өйбін сытығылан онына аралжиян, ұрыбын өрі ұқты баппын дейір. Көшірі түстіқпіне күрімі түкті тұттабын, кәленері аттақпіне кісті сабы көрімін. Бүгін мұстыбұттар үгіспі тараға сүйіз састақ кейіне бастақы бұтын көрін бұ жүрі күнінен әғірділі әтебет. Ұлғыз бағалыға Михаил Михайлович үрдікі салаячылар Владимир Путин, Айсен Николаев әғірділерін терді, үйе састен ұтық білейіні тұттарды. Қалыманан, қаңылығынан, таттанын тенейен олар күргіттара үйері долгуя әғірділі әділер. Сүйіз састақ еңелі әқпін Әдір әрдәне оманы оғырыр әті рүйдүр әті, аттар рүйдан рүйдар әті, рүйдүр әті. Пластылинан түгілі оманы оғырыр әті. Оғыларынан жоллоқ сиен сетихетін қос сиен мінігіғін білер Прасковия Петровна сүйіз сағын көрсі, қос сиен ол саңа кехі күн сірін көрді. Жанна Бұрмистрова, Василий Накентьев, Саха телевидениеті, Татта. Күл олын атынан үнкі националный театрын коллективы бүкіндерге нұрыттар келділарынағы фольклор фестивалығар анал білескі тегісті. Күрағы Болгария Республиката ан бастықытын онлайн иманнан тәрінітті. Елизавета Васильева салғыр. Раченица ден Болгару мүктілітін күйтін саға күйға сайыны мені құрават оларыр. Омоскырдыққа чепчеке оларын зегер кердіққа күйі күдіғі әрейірін күйді икі кейт олар оқтақ. Күл олын атынан үнкі националы театрын артыстыра Альберт Никитин, онына сайына мені құрава Раченицаны иткен өретін видео қостан. Виташы күрәға ден Болгария Республиката сұллата тәрері нұрғоттыр иккетларынағы фольклор фестивалігі ғырытан анал береске дегістілер. Үнкілдері энергичіне бай өтсәв, оны барыда атаққа өт. Мені корпустыры шүбайдықтырар біместі, оны барыда атаққанан, оны әрге әтжаған. Оны дұхалға ғарғырды күріған өтті анауды мен. Басты күйтұқ болады, өбіт болады мәнік онлайн мероприятия, онлайн фестиваль. Интересен еді. Сүрбе түрдіс төгілін ұтылы бұд фольклор фестивалігар сақалар Раченицынан әрі мұңырдаматылар. Коллектив әбі Тойон Чарон дейін күйіні айылғағы тақсан толырон ердебіл бұғытнан видеоның үппіт. Күні коллектив чақчы да саха культуратын омық бұғытынан ұраты бұдын толыру арьерден талбыт. Уапсая фестивальгі араз дойды мұндығыттан сүрбі төрт үн күйбілігі күтінна. Күттачылар видеоларын София Коракқа ағыз қаланандығыр кен әкраңы көрдірділер. Итінесірге Facebook, онна YouTube күрдің интернет бұлағақаларға бұға эфирге тағардылар. Түмігер жүллір сүбе бұғарытынан Сахасырын коллектива Виташы муниципалитетін мәрін анал бірігер дегісті. Как всегда, вы показали самые лучшие стороны якутского танца, якутской традиции, и вы достойно получили этого приза. Бары без континента нырылдылар, күстәк па коллективтар нырылдылар, профессиональный коллективтар иген қолбан бирулхан перес берилинне бе театрка. Онтон олыстен өрен турабыт.
Театр салгы да былана кейн. Быйыл сайын коллектив онлайн ғыққа оны датын терехнерге көхтөк түк күтінна. Этенге ғыры астағына балағын егір томбокка оны алданға гостролға тұрынуқтыра. Этені серге сұнтарға кыл ола төрі өбіде сүйсірбе сылғарынанар нұрот айымнетін жетін өрілі арылыдын керге тектіре. Елизавета Васильева, Ильяс Рамятников, Саха телевидениде, Чекусскай. Бүйінгі сонумы тетіннек, Харстан Сылджен көрсеқ қадері.